Malawi, camera. Maona zomwe zikuchitika ku Malawi. Malawi iri kumeneko. Ku Malawi kumeneko uko, Anthu apita kuti. Anthu amene ndithu ulendo umene wa ku State House Anthu amene apita ku State House ndithu kukatenga ndalama. Ku State House akugawa ndalama. Kesi nkhani ndayikamba dzulo. Zochitika izo. Ine ndamene ndithu chibasi chimene ndithu kukwera. Kanganilana 10 ku State House akugawa ma 50 pini. Malawi. Zafika pamene pazona, tafika pamene pa. Zija zimene zimakamba zija zimene dzulo, takamba dzulo zimene zizi. Takamba dzulo zimene zindithu Malawi. Taonani. Kumvesa yisoni. Kumvesa yisoni ndithu, kumvesa yisoni. Aliyesa inde alinchovatela ndaidi. Abiti, taonana zibusa. Sono kuko nale ku challenge. Azibusa ina tsala. Kangana mpaka kulowa matope. Sabato zilowa matope izo. Ayenditu mavuto zidze pano mzatonse. Zidze pano mzatonse. Ayenditu aizikomo. Wengana sabaro zasowa agira menemo ndabara agwe nchito. They would remain the 1 million job search. Anyway, guys, aba Trinity Cliff Chinyama, freedom fighter activist wano imeuja. Aba kuti mu 1994 tidavotera UDF. Kinako ndisamuyankhulire. I guess kinako yeyo Cliff Chinyamayo. I guess ayankhuleka. Ndikamuyankhulira ndikuti ndilakwetsa. Mwina zina sindiyankhula kapena kuti mwina izina ndionjezapo. Ndebe timumvera amene kuti yani. Siba limpongaso koda apa kwati. Kuti zoti bwanje anthu. Chacha kendimecho. Chacha chimenecho. Champingo amene. Azibusa kwanyamula. Takanika ndithuka fika. Murajeba. Alright guys. Oloko sapare nada bezeka mena kolekeramu. Apita ku State House awa. Ndikani zake ku Malawi tivomerezeni dziko linde latha. Dziko lapita ndithu ili. Basi yonde yapita yawathawa. Como eu akugosesa. Melezo ni sabato za busa aku Malawi. Zovura kwambiri. Okay, Amalawi ni mafuna muzi weji. 1994 Amalawi anavotera chipani cha UDF. Kuri mukaonesese cholinga chomwe anavotera chipani cha UDF unali ulamuliro wa nkhanza omwe MCP
amagwiritsa ntchito pa nthawi imeneyoyo. MCP imapangira nkhanza amalawi. MCP amati Kamuzu akamakapanga msonkhano ayufi ayufi amankanaenda m'midzi kumankanatani kodi nagwira nkhuku za anthu mudzina lona kuti nkhukuzo akadya ndinani kodi akadya ndi Kamuzu. Amapita nagwira mbuzi za anthu kumanena kuti awatuma ndani kodi awatuma ndi Kamuzu. Anthu amadula makadi ana skulu kumadula makadi, munthu kuti ayende amapezeka kuti kadi ili ndithu lili pathumba. Azimuna amathawa osagona nyumba mwawo, kuthawa nyumba mwawo osatani kodi osagona, nkhani yache nuna kuti adule msonkho. Munthu amatheka kukhala ndi mkazi ndikubwera kumanena kuti mkaziyu ati akumufuna Kamuzu. Umoyo wa nkhanza. Alaishuwa kunena kuti president angakayitanise mkazi kuchokera m'mizi. Zisembweretu zikuchitika rumu kamamva kuti mboma la chipani cha MCP mene panopa pene tunena panopa kwachuluka zisembwere. Musaganize kuti zayamba panopa. Zinayamba kalekale. Amate kamoyo kama yufi koma nyenga akazi ainu ake. Muzina la ulamuliro wa MCP unayamba kalekale. China chilicho samapangira mphamvu. Ndiye tikamanena kuti tikamabwera panopa tumana kuti kachithunzi kayamba panoka ndikachithunzi kamene kakutilengeranso chani kodi ku ulamuliro umene uchawo. Awa samafuna kulamula dziko, chipani ichi sichimafuna kulamula dziko ndipo anthu mdzikomo azikhala mwamtendere. Zotsatira zake ndi zitizo kodi amayambisa ndithu katimu kachisongonezo. Kule mukamaona anyamata azikwanjewa ndi chiyambi ndithu kakagulu kamene kati kakhazikike kamene kazipangira nkhanza amalawi tikalowesaso pa 16 September pano. Sikangate moti munthu wina aliyense amene akufuna kunena kuti alemekeze ufulu omwe anaumenyerera Abakiri Muluzi kuchosa one party system pa 16 September pano tionesese kuti Lazarus Chakwera asataniso kuti asalamulireso. Zifikapo ndithu ngati tikulekerera ngati ifeyo titi tigone kuipa saso chance kuleko pano patu MCP yo ikuona zonsezi koma ikangoyerekeza kunena kuti yawinaso mundikhulupirira inuyo paziko pano nkhanza zomwe zili zichitiridwe amalawi chifukwa kuti iyoyo inakhazikika ndi ngodya zawo moti ngodya zawo zina zichazo kumalankhula zichazo ndi za fegi. Ngodya za MCP number 1 ndi kupha nkhanza. Ndipo mukamaona nyamatawo kuti akamuona munthu akulankhula zotsutsana ndi MCP muzamvesese limelawo umva kuti timupha amene. Ndi zomwe mwa iwo amachiona ngati kupha moyo wa munthu ndi chinthu chotani kuti ndi chinthu choseweresa. Sanganeneko chinthu china choposera kunena kuti munthu otsutsana naye amafuna kuti amuphe ndithu. Ndiye sizodabwisa mukamabwera enafe kumatiopseza kuti mutipha. Timaziwa kuti iniyo ndinu okupha. Inu munangati munapanga munalimba mtima kupha anthu 9. Kule kuti kanenedu chimbiri ya MCP titenge zaka sate chakuti inalamulira mbuyo muja mukawerenge anthu amene anafa nthawi imene jayo. Ndiye mutengeso ka 5 years aka anthu amene mwapa ni miyanda yendani kodi ya anthu kusazati imene yoyo ndi ngodya yendani kodi ya MCP.
nde sindikukhulupirira kunena kuti ku MCP kungachoke mtsogoleri amene angakonde anthu ake, chifukwa anthuwo ndi amagazi, chipanicho ndi chamagazi, mwakuti pajapo chinangokhala ngati kuti chakutulidwa. Mmene timayikutulira kope mujamo mtundu wake weniweni osatani kuti Saulos Chilima kulopanga alliance ndi MCP inakhala ngati yakutulidwa yabisa zinthu zina zake zomwe anthu samazirani kuti samaziganizira kuti kodi izizi yomwe tikupangachi ndi mbiri ya MCP. Funa ndikuwuzeni MCP yatsutsatu nthawi zaka zambirimbiri sozati anthu be amaganizira amakhala anthu akukayikira kuti njoka ndi chani kodi njoka ndi njoka. Koma chifukwa chonena kuti Chilima wabwera waphatikira amanena kuti mwina MCP chifukwa cha Chilimayi ichita zinthu zina zake zachani kuti zanyowani zosatira zache anaziwa kuti munthu amene akuwatchinga kumene kujako kuti aonese mawanga awo onse ndi Saulos Chilima. Chifukwa anayambira Saulos Chilima ndi kumupha ndi MCP imeneyo, ndi MCP imeneyo. Ndiye kuteko pano pati manguona wachinyamata akamanena kuti boma ndilomweli kuteko akamanena number 1 kuti iyeyo Lazarus Chakwera alamula dziko lino paka na 2030 ndipo anthu aulesi amumva kuwawa. Oyambirira anthu aulesi ndi anyamata akewo amene akuwayikiza pano pakuti azikhala ndi mphamvu zokuti ayambenso kuba mazira anthu m'mizi mucha, ayambenso kulanda chani kodi kulanda nkhuku za anthu m'mizi, ayambe kulanda katundu wa anthu m'mizi. Kagulu kamene chako kakhazikika ndithu. Ndiye ifeyo sitingabwere pano pa ndikumaopa kumatuza kuti ayayi mutipha tisamalankhule inu MCP yo anthu kuchokera pa nthawi yomwe amalamula Kamuzubanda. MCP yo ndiyo kupha winenese amalani amaziwa even amene ndikulankhula ndikuziwa kuti MCP yo ndiyo kupha ndi maziwa zomwe ndikulankhula za MCP yo so itha kunditani kuti itha kundipha ndikulankhula zimene ndikuziwa. Ndiye nkhani yokupha isiyo zinyadira kuteko mukamaona anthu ena kuti akamana iwe usalankhule zimene zakupha kusonza kuti sikuti zimene zo ndikukuchemererani mwina ndizikuza na Lazarus Chakwera kumene koko ndi chimozimozi akubulula ntchito zomwe iniyo mmatani kuti mumapha. Chifukwa mukanakhala kuti iniyo simumapha sibwenza anthu akunena kuti wina aja akamalankhula zinthu kuti ameneyi bwanji amuphatu ameneyi kusonza kuti iniyo ndithu MCP anthu amayiziwa kuti ndiyotani kuti ndiyokupha si zinthu zosekerera. Ndiponso tikamamva anyamata kuti amene tithala naye timupha ndiye kuyipisa mbiri yokhokhala chipanicho chifukwa choti chipanicho ndiye kuti ngodya zake ndizilizo kodi ndizokuphazo. Ndiye ifeyo takonzeka kutipha kumutirani kodi mutipha ndipo sindingatani kodi sindingasiye. Ndipo ine simungandipyeze ndipo ndimanena momveka bwino ineyo chipani sichimandituma koma ineyo ndimayima pa chilungamo fwe ngati munthu akuonesa chiopsezo chipanicho chikuonesa chiopsezo president akuonesa chiopsezo chomwe anthu anachikana 1994 iyeyo nkumafuna kuti zinthu zonse zirani kuti zibwereso nthawi inoyo. Njoka aro anthu samauzana aro njoka wina lesa mairani kuti amayiziwa MCP timayiziwa kuti ndi njoka. Sikutiso timaziwa so kuti pala anthu ena amene ali ndi zambiri zomwe akuziwa zambiri zomwe tikuziwa ifezi koma amalephera kulankhula chifukwa choopa kufako chifukwa takuziwa kuti MCP yo ndiyotani kuti ndiyokupha. Sio kuti MCP imatumikira Malawi. Nezi beta kuti mwina mwacha anthu amene akuna kuti akavotere nkhalamba yemweyo kusiyana ndi kuvotera mu chinthu chokuti ndichokupha kuli bwino votera nkhalamba yemweyo kaya fwe ndizabwino zanje kuti mukavotere njoka andi njoka nkumaka isunga nyumba. Malawi camera.